Das gyntaf oedden nhw yn paru llun efo idiom. A'r syniad oedd bod nhw'n gweld llun a wedyn yn cysylltu'r gair efo'r llun. Mae yna esboniad yn dod wedyn efo'r cardiau i ddweud mae ystyr traed brain ydi llaw sgwennu bler. Da ni heddiw mynd i ddysgu idiomau, ac yn uned 4, yr thema yr idiomau ydi adar. Felly ar y bwrdd o'ch blaenau chi, mae gennych chi luniau, rhai yn cynnwys adar. Dwi jyst eisiau chi edrych ar y lluniau yn gyntaf, a wedyn mae gennych chi becyn o gardiau hefo'r idiom ar y cerdyn. Y syniad wrth ddangos y llun ar idiom oedd bod yna ddim gair o Saesneg o gwbl, bod nhw'n cysylltu y gair efo'r llun. Mi oedd y Saesneg yno tasen nhw eisiau tu ôl y cerdyn, ond doedd dim angen iddyn nhw i fynd i sbio ar y Saesneg. Oedden ni'n gwybod yr un yma, meddwl? Bogan brain. Dyma caneri hefyd, so dim gofod caneri. Dim gofod caneri. Fel y head o ôl. Fel i hwn. Sefyll fel pelican mynd yma. Dim yn gwybod beth ydy hwn, ond dwi'n meddwl bod mynd yma. Wedi gorffen yma. Da chi gyd wedi cysylltu idiom i lun. Da ni ddim yn siŵr eto os dyn nhw gyd yn gywir, iawn, ond da chi wedi bod yn trio meddwl beth i ystyr yr idiom a'r llun. So gawn ni gyd jyst wneud yn siŵr bod ni'n hapus efo ystyr yr idiom. Be da chi wedi rhoi ar gyfer glas y dorlan? Adar o'r unlliw. Da iawn. Adar o'r unlliw. Be mae adar o'r unlliw yn golygu? Taswn ni'n trio gwneud rhywbeth tebyg hefo lefel is. Mae'r syniad oedd yn y llun yn helpu, ond ella sy'n ni'n gorfod defnyddio mwy o'r ochr Saesneg. Ac roedd esboniad o'r idiom Saesneg cyn dangos y llun iddyn nhw.